Mālō mo e laumālie houʻeiki, mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. Mou angamaheni he meʻa fakauike mai ki hoʻomou polokalama Vahevahe Folofola, pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAnga Ua mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tomuʻa kole ke u fakatapu pea mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa taulaʻeiki. Pea pehē ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku taau ke fakatapua. Talangata pē muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Ka puke faingamālie ni ke u ʻoatu ha talitali māfana mo ha talitali loto fiefia ki he laumālie kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he houa ni ki hoʻomou polokalama Vahevahe Folofola. Ko e lotu ia pea mo e fakatauange ke foaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo fakanofonofo ʻa ʻene folofola ʻi hotau ngaahi loto. Ka hoko ia ko e mataʻikoloa mahuʻinga ke tau kōmuni. Ne faitokonia kitautolu lolotonga e fakatauʻau ʻoku tau fai taimi ki ʻitāniti. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoatu pē fakaafe ki he tangataʻeiki faifekau, Pelikane Esau, ke ne tataki ʻa kitautolu ʻi ha lotu, kimuʻa ke tau hoko atu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau nō atu ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele ʻa kimautolu ni, te mau tataki e fakakaukau, pea mo e pōtalanoa ako folofola. Kau ʻiate kinautolu ʻoku fanongo, ke fakatoukatea ʻa e vahevahe ʻi he houa ko eni pea mo e tānaki. Tāpuekina ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ope, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ua foki eni ʻoku tau hoko atu ki ai he uike ni, pea ko hono ʻulu ʻoku pehē, ko e tuʻunga ʻo Sēnesi. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau veesi tefito, ʻoku toʻo ia pea mei he Kosipeli ʻo Sione, ʻuluaki vahe pea mo e veesi hono 29, tuku pē muʻa ke u lau atu ke tau fanongo ki ai. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū ʻoku ʻalu ange kiate ia, pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Te u kiʻi lave pē ha kiʻi talateu nounou ʻaupito. He ʻoku ʻi ai e konga lahi ke kava ʻi he lēsoni ʻo e uike ni, pea ʻoku fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ke tukuange ha taimi lahi ki he ongo tangata ke na hanga fakamaama mo fakaloloto mai. ʻOku lave ʻa e fakakaukau e talateu, ko e taha e palopalema lahi ʻo e feinga ke fakatonuʻi pe fakaʻuhingaʻi ʻa e kikite kae mei fakatefito ʻi he tohi ʻa Fakahā. Ko e ʻikai ke nau foki ki he tefito pe ko e aka ʻo Fakahā. He ʻoku mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he taimi ʻoku tau sio ai ko ē ki he Tohi Tapu kātoa. ʻA e fetaʻiʻaki pea mo e fengāueʻaki ʻa e ngaahi tohi kotoa pē, ke ne hanga ʻo fakamaama mo fakamahino mai ha meʻa ʻoku fai ai ha tālafili, pe vavanga ai ʻa e ʻatamai. Hangē ko e taimi ʻoku te ako ai ha konga tohi ʻi he tohi ʻa Fakahā. Pea lolotonga ʻene ʻikai mahino lelei, te te toe fekumi ki ha ngaahi tohi kehe, ke ne ʻomi ha tokoni pe poupou. Pea he lolotonga ʻe maʻu ʻa e fakakaukau ke ne tokoniʻi ʻa e konga tohi ʻoku te ako ai ʻa Fakahā, te te toe malava pē kita ʻo toe maʻu ha toe konga tohi ʻoku toe mahino mo maama ange, ke ne hanga ʻo fakamaama ʻa e konga tohi ko ia ʻo e kikite ʻoku te lolotonga hono ako. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakatātā, neongo ʻoku lahi e fakakaukau, ka ʻoku ou tui ʻoku lave ia ʻi loto ki ai e lēsoni. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi fakatātā pē taha ʻoku ou fie ʻomai kimuʻa ke hoko atu. Tau pehē pē eni ʻoku ke ako he tohi ʻa Fakahā pea ke ʻilo ai ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu ʻakau ia ʻa e ko e fuʻu ʻakau ʻo e moʻui. Pea kapau te ke toe fekumi ʻo toe loloto ange, pea ke foki ki he tohi ʻa Sēnesi, ʻoku ʻasi ai ʻo toe fakamatala lelei mai ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui pea mei ai. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau ʻo e kiʻi talateu ko ē ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu. He mahino kiate kitautolu ʻa e fetaʻiʻaki ʻa e folofola, ke ne hanga pē ʻo fakamatala lelei mo fakamahino mai ke ʻoua naʻa ʻi ai ha tālafili ʻiate kinautolu ʻoku nau ako e folofola, kae lava ʻe he folofola ʻo fakamatala mai pē ʻa e folofola ke mahuʻinga mālie mo mahino kiate kinautolu ʻo e kāinga fanongo. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻe toki hanga ʻe he ongo tangata ʻo fakakakato mai ʻa e ngaahi, mo fakaloloto mai ʻa e ngaahi fakakaukau kātoa ko ia ʻi he konga ʻo e lēsoni. Ka tau hoko atu muʻa ki he ʻaho ʻuluaki pe ko e ʻaho Sunday. Ko e ʻulu e ʻaho ko eni ʻoku pehē mai, tefitoʻi moʻoni ʻo e ʻuluaki tala. ʻE Faifekau Pelikani, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e taimi ʻoku te sio ai ki ha faʻahinga fakakaukau ʻi heʻene fuofua ʻasi ʻi he folofola. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Mālō lahi ʻaupito Tonga ʻa e talateu kuo ʻomai ki he lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku mahuʻingaʻia hoʻo ngāueʻaki e foʻi lea hoʻo talateu, ko e fetaiaki ʻa e moʻoni. ʻOku ʻikai ke nofo pē he foʻi veesi ko ē ʻoku te lau, ka ʻoku te foki kita ki he ngaahi tala kimuʻa ʻo e Tohi Tapu pē, te ne lava ʻomai e meʻa tatau pē. He ʻoku teʻeki ke fepaki ha meʻa ia ʻe taha he Tohi Tapu. Sai, te u ngāueʻaki e fakatātā ko eni. Ko e muʻaki tala ko ē ʻo e folofola, te tau sio pē he hokohoko. Sēnesi kia Malakai ko e Fuakava Motuʻa ia, Mātiu kia Fakahā ko e Fuakava Foʻou ia. Sai, kapau ʻoku te lau kita ʻi Fakahā, pea ʻi ai ha ngaahi fakakaukau ai ʻoku hangē ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ʻoku fihi, ʻe lava ke te foki kita ki he ngaahi fakakaukau kimuʻa, he ngaahi tohi ko ē kimuʻa. Ko e muʻaki tala ʻi he talanoa ko ē ki he lēsoni ko ē ʻaho ni. Te u ʻoatu ha kiʻi fakakaukau heni. So, te u lau atu e tohi ʻa Hepelū vahe 13 veesi 8, pea u foki leva ki he muʻaki tala, ke ne hanga fakamahinoʻi e fakakaukau. Hepelū vahe 13 veesi 8. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ʻi he ʻaneafi mo e ʻaho ni pea ʻe taʻengata. Sai, ko Hepelū ia ʻoku tuʻu ia he Fuakava Foʻou. Ko hono fakamatalaʻi ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke toe, ʻoku tala mai, heʻikai ke toe liliu ia. ʻOku totonu ke fakamatalaʻi pehē pē mo Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi tala ko ē kimuʻa. Haʻu mo au, te u lau atu he taimi ni ʻa e tohi ko ē ʻa Malakai, vahe 3, veesi 6. ʻOku pehē ni hono lau ʻona. He ko au ko Sihova ʻoku ʻikai te u liliu, ko ia ʻoku ʻikai ʻauha ai ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi foha ʻo Sēkope. Ko e taʻeliliu ko ē ʻo Sīsū Kalaisi he Fuakava Foʻou, ʻoku tala pehēʻi pē ia he Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakaofoofo ai ʻetau fakakaukau, ʻi haʻatau haʻu ʻo fetaulaki mo ha foʻi fakakaukau he Fuakava Foʻou, hangē ha meʻa ʻoku foʻou. Ke lava ke fanauʻi ʻene fāʻatā mo mahino lelei ange, foki ki he muʻaki tala. Sai, te tau toe holomui pē ki he tohi ʻa ʻĪsaia. Vakai ki he tohi ʻa ʻĪsaia. ʻĪsaia vahe 40, veesi 7 pea mo e 8. ʻOku pehē ni. ʻOku fakaʻaʻau ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae fisiʻi ʻakau, koeʻuhi ʻoku angi ki ai ʻa e matangi ʻa Sihova. Tā ko e moʻoni ko e mohuku ʻa e kakai. ʻOku fakaʻaʻau ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae fisiʻi ʻakau, ka ʻe tolonga taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Sai, ʻe kiʻi fakakaukau ai ke toki hoko atu ia he talanoa he fakakaukau he ngaahi ako hoko. ʻOku tala mai ko e mohuku ko e tangata. ʻE ʻosi ia. Mo e fisiʻi ʻakau. ʻE mae mo ia. Pea tala mai ko e folofola ʻa e ʻOtua, heʻikai ke ʻauha ia. Naʻa tau lau ko ē Hepelū, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku talanoa Sione, ko Sīsū ko folofola ia. Sio ki he mālie ko ʻene felāveʻi. Pea ʻoku ʻaonga ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuluaki tala e folofola, pea toki fakapapauʻi e meʻa ʻoku tau lau ʻi heʻetau ako ko ē, ʻi he taimi ni ko ē, pe ko e meʻa ʻoku tau ako he taimi ni. Kiʻi fakakaukau pē ia Tonga, mālō ʻaupito. Mālō, mālō Faifekau. Tau hoko atu pē Lauhingoa. Talanoa mai ange ki he faikehekehe ʻo e moʻoni, pea mo e fotu mai ko e moʻoni, pea mo e mahuʻinga ke tau tauhi ki he moʻoni, neongo ʻa e matamatalelei ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ngali moʻoni. Ko e talanoa ko eni ki he faikehekehe ʻo e moʻoni pea mo e hā ngali moʻoni. Heʻikai pē ha taimi ia ʻe tatau ai e moʻoni mo e meʻa ʻoku hā ngali moʻoni. Ka ʻi hotau māmani he ngaahi ʻaho ni ʻoku lahi ange ʻa e talanoa pe ko e laulea ia ki he anga ʻo e moʻoni, ʻi hono talanoaʻi e meʻa ʻoku moʻoni. ʻOku nau pehē ko e kapau ko ha meʻa ʻoku moʻoni, ko ʻene ʻalu ko ē e taimi, ʻe malava pē ia ke liliu ʻa e foʻi moʻoni ko ia ki ha toe meʻa ʻe taha. Pea ʻoku nau fakatātā ki ai, hangē ko eni kapau ko ha konga ukamea. ʻE ʻosi e lau taʻu, ʻe ʻi ai e feliliuaki he konga ukamea ko eni pe ko hono ʻai ʻo tutu, pe ko hono ʻai ʻo tā. Pea ʻoku nau pehē, ko e moʻoni ʻoku feliliuaki pehē ia. Ka ko ʻetau ako ko eni fekauʻaki pea mo e folofola, taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene moʻoni, naʻe lave mai ki ai e faifekau ʻi he Maʻake vahe 3 pea mo Hepelū 18. ʻOku ʻikai pē toe liliu ia. Pea taimi ko ē naʻa ne fokotuʻu ai e moʻoni, naʻa ne hanga leva ʻo akoʻi ʻa e moʻoni ki hono kakai pe ko ʻene fānau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku toutou fai ai hono fakahoko ʻa e, pe ko hono ako e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e taumuʻa ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo toe liliu ʻa e foʻi moʻoniʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ka ʻoku fai ʻa hono toutou akoʻi, ʻoku ne hanga ʻo fakamaama, pe ne toe ʻomai e ngaahi fakakaukau ʻoku toe ʻata lahi ange ki he moʻoni ko ē naʻe fai hono tuku mai ʻi he kamataʻanga. Sai, kapau te u hanga ʻo ʻoatu ha fakatātā. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻAsi ia he tohi ʻuluaki Sione vahe 4 pea mo e veesi 8. Sai, kapau leva te tau sio ʻo ʻomai ha ngaahi fakamatala ke ne hanga ʻo toe faoʻi atu ke ʻatā ʻetau sio ʻo fakamatalaʻi e ʻOtua ko e ʻofa ʻoku pehē ni. ʻUluaki, ko e hā naʻe ʻikai ke ne fakangata ai pē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi ʻĪteni? Taimi pē ko ē naʻa na talangataʻa ai pea tāmateʻi pe fakapoongi. Ko hono ua, naʻa ne hifo ki māmani ʻa Sīsū Kalaisi ke fai hono toe fakafehokotaki kitaua pea mo e Tamai. He naʻe motuhi foki e vā ko ia he ngāue ʻa e tēvolo ʻo fakafou ʻia ʻIvi mo ʻĀtama. Tolu, naʻa ne pekia ke fakamoʻui koe pea mo au. Ko hono fā, kuo ne foki ki he langi, pea kuo ne hoko ko e fakalaloa kiate koe pea mo au. Pea ko hono nima, te ne toe foki mai ke ʻave koe mo au ki ʻapi. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni, ko e hanga fakamatala meʻa lalahi ʻe nima ko eni. ʻOku ʻikai ke ne hanga ia ʻo toe ueʻi ʻa e foʻi moʻoni ko eni ko e ʻOtua ko e ʻofa. ʻOku hanga he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakamatala atu e meʻa lalahi ʻe nima ko eni, ʻo toe faoʻi ʻetau fakakaukau ke toe ʻata lahi ange pea mahino mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻa e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua. Sai, kapau leva te tau sio kia Sētane. He ko ia foki te ne hanga, ʻoku ne hanga mioʻi pe ʻoku ne hanga fulihi ʻa e moʻoni ke hoko ia ko e loi, ka ne hanga ʻomai e meʻa ʻoku loi ke hā ngali moʻoni. Haʻu leva Sētane ia, talamai Sione 10, vahe 10, veesi 10. Ko e taumuʻa ʻa Sētane ia, ko e tāmate pē ia, mo e fakapō, ko e haʻu pē ʻana ke fakaʻauha koe pea mo au. Ko e tangata ʻoku ne hanga ʻo mioʻi ʻa e moʻoni ke loi, ko e tangata kākā, ʻoku fakatauele. Hangē pē ko ia naʻe kamata ko ē pea meia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Sai, kapau he ʻikai ke tau hanga ʻiloʻi ʻa e moʻoni, ʻa ia ko e moʻoni foki ʻoku tau ʻilo pea mei he folofola. Talamai Sione 14 veesi 6, ko au ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Kapau leva he ʻikai ke u hanga ʻiloʻi ʻeku Tohi Tapu. Kapau leva he ʻikai ke u hanga ʻiloʻi ʻa Sīsū ko e moʻoni, ʻe haʻu pē ʻa Sētane ia ʻo fotu mai, pea ne hanga ʻo tāvalivaliʻi mai ha faʻahinga meʻa pē ʻoku loi. Pea te u hē, pea te u ʻalu au ia ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo ʻilo ʻa e moʻoni pe te u hanga ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai e palōfita, ʻAisea vahe 8 veesi 20. Talamai kapau he ʻikai ke nau lea hangē ko e folofola, ʻoku ʻikai ha maama ia kiate kinautolu. Ko e hā leva e faikehekehe ʻo e moʻoni pea mo e fotu mai ko e moʻoni? Te u toki talanoa ʻanai ki he ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko eni. Ka ko e ʻomai pē fakatātā. Kapau ko ha meʻa ʻoku original, mo ha meʻa ʻoku kopi, te ke hanga pē koe ʻo study fakalelei, te ke ʻilo pē koe ʻa e original mei he meʻa ʻoku kopi. Te ke ʻilo koe e meʻa ʻoku kopi, mei he fakafaikehekeheʻi ʻa e kopi mo e original, mei hona quality. Te ke lava kapau ko ha meʻakai ʻoku faʻu he ongo kautaha kehekehe ʻe ua, kopi he kautaha ʻe taha, original. Te ke ʻilo pē koe hono taste, pe ko hono ifo. ʻIkai ngata ai, te ke lava ʻilo e meʻa moʻoni mo e meʻa ʻoku loi mei hona appearance, ē? Ko e ngaahi faikehekehe ia te te lava tala e moʻoni mo e loi. ʻIkai ngata ai, ke te hanga ʻo vakaiʻi hangē ko e lau ko ena ʻa ʻAisea, sio ki hono fua. Pe ʻoku fakatatau ʻa e meʻa ʻoku hā mai mo e lau ʻa e folofola pe ʻikai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fehuʻi mo e meʻa ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻe Leta. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo e moʻoni. Pea neongo ai pē pe ko e hā e feinga ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo tāvalivali mai ʻa e meʻa ʻoku matamatalelei mo fakaʻofoʻofa. Ka kapau ʻoku ou ʻilo ʻa ʻeku folofola, maumau taimi e feinga ʻa e tēvolo, te u kei pikitai pē ki he meʻa ko ē ʻoku moʻoni. ʻOku te pehē Leta, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi tali atu kae tokoni mai pē faifekau kapau ʻoku ʻi ai ha fakalahi mai ki he ngaahi tali ʻoku ʻoatu. Mālō. Tau hoko atu pē ki he ʻaho ko ē ko e Mōnite. Ko e ʻulu e ʻaho ko eni ʻoku pehē mai mahino ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE faifekau, kātaki ʻo, ko e fuofua ʻasi e foʻi lea ko e ʻofa ʻi he folofola ʻoku maʻu ʻi he talanoa ʻo ʻĒpalahame pea mo ʻAisake. Fakamatala mai ange ki he natula e ʻofa ʻi heʻene fuofua ʻasi ʻi he tohi ʻa Sēnesi. Mālō ʻaupito, ē. Ko Sēnesi vahe 22 ʻoku talanoa ki he fakakaukau ko eni. Pea te u lau mei he veesi 1 ki he veesi 13, te ke maʻu ʻa e foʻi fakakaukau. He ko ʻene fuofua lēkooti eni e foʻi lea ko e ʻofa ko ē ʻi hono ʻomai he talanoa ʻoku ʻasi he veesi 2. Veesi 2 ko ē ʻo e tohi ʻa Sēnesi vahe 22. Ko hono fekau eni ʻe he ʻOtua. ʻAi ke u kiʻi lau atu mei he veesi 1 ki he veesi 2, ko e veesi 3. ʻOku pehē: Pea hili e ngaahi meʻa ni, naʻe hoko ʻa e ʻahiʻahi. ʻA e ʻahiʻahi mei he ʻOtua kia ʻĒpalahame ʻo ne pehē, ʻĒpalahame. Pea pehē ʻe ia, Vakai ko au eni. Pea ne pehē, Ko eni ke ke ʻave ho foha, ho foha pē taha ko ʻAisake, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ki ai, pea ke ʻalu ki he fonua ko Molaia, ko Mōlia, ʻo feilaulau ʻaki ia ʻi ai, ko e feilaulau tutu ʻi he moʻunga ʻe taha, ʻa ia te u fakahā kiate koe. Sai, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ke tau tokanga ki he talanoa. Tautefito pē ki he veesi 2, ʻoku pehē ni. Pea ne pehē, Ko eni ke ke ʻave ho foha, ho foha pē taha ko ʻAisake, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ki ai. Ko e fehuʻi ʻoku fehuʻi mai, natula ko e faʻahinga fakakaukau ko ē ʻoku ʻasi ai e ʻofa. Kapau te tau kiʻi foki siʻi pē kia ʻĒpalahame. Naʻe talaʻofa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, te u tāpuakiʻi koe, pea ʻe tatau ho hako mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, fetuʻu ʻo e langi. Pea ʻe hoko ho puleʻanga ko e tāpuaki. Sai, ko eni ko e tāpuaki ʻe makatuʻunga tatau e hako ʻi he fānau. Ko e talanoa ko ē naʻa ku loto ke ke fakamamafa ai, he pehē ko ē ʻe he ʻOtua, ho foha pē taha ko ʻAisake. Kiʻi ʻuna loto ange ki he ʻatamai ʻo ʻĒpalahame he taimi ni, he ko e talaʻofa ko ʻAisake, ʻe hoko ai hono hako ke tatau mo e fetuʻu ʻo e langi. Ko e natula ko ē feingaʻi ke mahino e ʻofa. Talaange he ʻOtua, ʻave ho foha pē taha ko ʻAisake, pea ke ʻalu ki he moʻunga ko Mōlia, ʻo feilaulau ia. Masi, kapau ko au ia ko te u ʻilo pe fēfē. ʻOku tokotaha pē hoku foha. Fiu hono fakakaukauʻi pe te u tali fēfē ki he ʻOtua kapau ko ʻene fekau au. Ka mou sio ki he natula ʻo e ʻofa. Tā ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ko e ʻofa ia ko e faʻahinga fakafeangai pē. Ko e ʻofa ʻoku nonoʻo ki ai e talangofua. Ko e ʻofa ʻoku nonoʻo ki ai e feilaulau. Pea ko e ʻofa ʻoku nonoʻo ki ai e tui. Makatuʻunga heni. Naʻe ako e lēsoni ko ē kuata kuo ʻosi, he ongo ʻofa ʻe ua ʻoku tautau ai e kotoa e fono mo e kau palōfita. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e fakahoʻata eni ʻe ʻĒpalahame ʻa e tuʻunga totonu e natula e ʻofa. ʻUluaki, naʻe ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia naʻe talangofua ai. Kapau te u lau he veesi 3. Pea tuʻu hengihengi hake ʻa ʻĒpalahame ʻo ne ʻai hono hekaʻanga ki he ʻasi, pea ʻave mo ia e talavou ʻe toko ua pea mo ʻAisake ko hono foha, pea naʻa ne tā ʻa e fefie ki he feilaulau tutu, pea nau tutuʻu hake ʻo fononga ki he potu naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate ia. Sai. Sio ki he talangofua. Ko e mātuʻaki ʻofa ʻaupito, ʻaupito pē ʻa ʻĒpalahame hono foha. ʻIkai ke toe langa fehuʻi ia. He tokotaha pē. Ka naʻe mahulu ange ʻene ʻofa ki he ʻOtua. Naʻe tui nai ʻa ʻĒpalahame ʻe teuteu ʻe he ʻOtua ha lami? Naʻe tui nai ʻa ʻĒpalahame ʻe teuteu ʻe he ʻOtua ha lami? Ka ko e fekau ʻave ho foha pē taha. Fakamavaʻe, ʻave ho foha pē taha. Feilaulauʻi ia. Mahino e fehuʻi, ko e faʻahinga natula fēfē ʻene ʻofa. Ko e anga ko e talanoa. Pau te tau aʻu he veesi 6. Pea toʻo mai ʻe ʻĒpalahame e fefie ki he feilaulau tutu, ke fua ia ʻe hono foha ko ʻAisake. Pea ne toʻo ʻa e afi ʻi hono nima mo e hele. Pea na ō fakataha. Pea naʻe lea ange ʻa ʻAisake ki heʻene tamai ko ʻĒpalahame ʻo pehē, ko ʻeku tamai, pea pehē, hoku foha ko au eni, pea pehē ʻe ia, vakai ko eni ʻa e afi mo e fefie, ka ko fē ʻa e lami ki he feilaulau. ʻE Tonga mo Lauhingoa, kapau ko tautolu eni, mahuhuhuhu lahi moʻoni hotau loto mo hotau mafu heʻetau ʻilo, ko e ʻai ke tau feilaulau ʻaki hotau foha. ʻE fanongo ki he tali. Fanongo ki he tali. Naʻe ʻilo nai ʻe ʻĒpalahame? Naʻe ʻikai ke ʻilo ia ʻe ʻĒpalahame, ka naʻe tui ʻa ʻĒpalahame. Ko ʻene talangofua mo ʻene feilaulau ʻe hoko ʻene tui ko e fakakoloa. Fanongo ki he tali. Pea pehē ange ʻe ʻĒpalahame, hoku foha, veesi 9. Pea naʻa na hoko ki he potu ko e fakahā ʻe he ʻOtua kiate ia, pea fokotuʻu ʻe ʻĒpalahame e ʻesi feilaulau ʻo ne hili ʻa e fefie ki ai. Pea ne haʻi hono foha ko ʻAisake ʻo ne hilifaki ia ki he fefie, ki he funga ʻesi feilaulau. Pea mafao atu ʻa ʻĒpalahame hono nima ʻo ne toʻo ʻa e hele ke tāmateʻi hono foha. Pea naʻe ui ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova kiate ia mei he langi ʻo pehē, ʻĒpalahame, ʻĒpalahame. Pea pehē ʻe ia, ko au eni. Pea pehē ʻe ia, ʻoua naʻa ala ho nima ki he tama, pea fai ha meʻa kiate ia. He ʻoku ou ʻilo eni ʻoku ke manavahē ki he ʻOtua. Kau fanongo, ko e natula eni e ʻofa ʻoku talanoaʻi he folofola. Ko e ʻofa ia ʻoku feilaulau. Ko e ʻofa ia ʻoku talangofua. Ko e ʻofa ia ʻoku tui. Ko hono fakahā ia ʻetau manavahē ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito. ʻI tānaki pē ia Tonga, mālō. Lala. Lauhingoa, kātaki hoko atu ai pē muʻa. Fakatalanoa mai ange ki he natula ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi ʻoku fuofua ʻasi ai ʻa e foʻi lea ko e ʻofa ʻi he faaʻi kosipeli. ʻE mālō ʻaupito. Ko e konga ko eni ke fakatalanoa ki ai, ʻosi hanga ʻe he faifekau ʻo fakamatala mai e fakakaukau tatau ʻi he Fuakava Motuʻa, talanoa ko eni kia ʻĒpalahame pea mo ʻAisake. Ko e fakakaukau ko eni ʻi heʻene fuofua ʻasi ko ē he Fuakava Foʻou, ʻoku lekooti ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu, vahe 3 pea mo e veesi 17, tuku pē ke u hanga ʻo lau atu. Ko e ngaahi potu tohi eni te u hanga ʻo lau atu, pea mei he faaʻi kosipeli. Mātiu 3:17. Pea ʻiloange ko e leʻo mei he langi naʻa ne pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Maʻake vahe 1 veesi 11. Pea ongo mai ʻa e leʻo mei he langi naʻe pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Luke vahe 3 veesi 22. Pea maliu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate ia ʻo hangē ko e sino ʻo e lupe. Pea hoko mai mo e leʻo mei he langi ʻo pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe ʻoku ou fiemālie lahi kiate koe. Sai, ko hoʻo fehuʻi foki ke fakatalanoa atu ki he natula ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fuofua ʻasi ko eni ʻi he Fuakava Foʻou. Kapau leva te tau fakaʻosi kia Sione vahe 3 pea mo e veesi 16. ʻA ia ko e Mātiu, Maʻake, Luke, fakamatala nautolu he taimi ko ē naʻe ʻalu hake ai ʻa Sīsū pea mei, hili hono papitaiso ia. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sai, hanga ʻe Sione vahe 3 veesi 16 ʻo hulu mai ʻa e fakakaukau tatau naʻe talanoa ki ai e faifekau kia ʻĒpalahame pea mo ʻAisake. Hono foha pē taha. Talamai ʻe he ʻOtua eni, ko hoku ʻAlo pē eni ʻe taha naʻe fakatupu, ʻoku ou hanga ʻo foaki atu ko e feilaulau kia koe pea mo au. ʻOku ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai heni, pea ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e natula ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ʻene foaki hono ʻAlo pē taha. Tokotaha pē. Hangē pē ko ē naʻe hoko ko ia kia ʻĒpalahame. Pea neongo pē, mahalo te tau fehuʻi ʻo pehē, ʻe ngali faingofua pē he ko e ʻOtua ē. Ka ko ʻĒpalahame mo ʻAisake ko e tangata. Ka ko e fakakaukau ʻoku hanga mai ʻi he houa ko eni. Kapau te tau kiʻi nofo ʻo fakakaukau ange ki he feilaulau ko eni. Naʻe ʻosi talanoa mai ki ai e faifekau, heʻikai te u lava ʻe au. Ka ʻoku ʻi ai e pōpoaki mahuʻinga ʻi he natula ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafou mai he feilaulau ko eni. ʻOku fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo fakahoko ki he kakai. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau ʻilo fekauʻaki pea mo e feilaulau ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai mahuʻinga mālie kiate kinautolu ʻa e feilaulau ko eni. Sione 3:16, maʻuloto ia meimei taha kotoa pē talu mei heʻetau kei iiki. ʻA e veesi ko eni. Ka ko hono uho, pea mo e kakano e veesi ko eni, ʻoku loloto pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻa e ʻomai e natula, pea mo e, ʻa e natula, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fehuʻi ko ē naʻe ʻoatu ʻanenai pe ko e hā ʻa ʻeku fakakaukau ki he feilaulau ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku te u lava fai pea ko ʻeku lea pē ia. Te u fakafetaʻi pē au kia Sīsū he feilaulau maʻongoʻonga kuo ne fai. Pea ko e feilaulau ko ia kuo u moʻui ai. Ka ko e meʻa ni ʻoku mahuʻinga ʻe ongo tangata. ʻI he lau ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Neongo naʻe pekia Sīsū ia, pea ʻomai hono ʻAlo pē taha, ke pekia ko e ʻuhinga ko māmani kotoa. Ka, ko ia pē ʻe tui ki he foʻi feilaulau ko ia. Ko ia pē ʻe tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne maʻu e moʻui. Maumau taimi ʻeku ʻilo naʻe pekia Sīsū maʻaku, ʻio. Ka kapau he ʻikai ke u tui au ki he foʻi feilaulau ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻana ʻe taha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fakatalanoa mo ʻeku fehuʻi ʻanenai, ke tau ʻalu ʻo ʻave ʻa e foʻi pōpoaki ko eni. Ke tau tala e natula e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e loloto ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻo ne pekia. Pea kapau te ke tui pea u tui ki ai, te ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Mālō, Peleta. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho ko e ʻaho Tūsite ia. ʻOku ou tui ko e fehuʻi eni naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai naʻe ongo, ʻoku ongo ki he loto e tamai kotoa pē. Ko e fehuʻi ʻa ʻAisake, ko fē ia e Lami. ʻE faifekau, ko e fuofua ʻasi ʻa e foʻi lea ko e Lami, naʻe maʻu pē mo ia he talanoa tatau. ʻOku anga fēfē ʻa ʻetau mahinoʻi ʻa e Lami, ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai, ki hono ngāueʻaki ko e fakataipe, ʻi he ngaahi kikite, ʻi he folofola. Mālō lahi ʻaupito, ʻe ongo ʻEletā, mālō lau hingoa ʻa e fakamaama mai he fakakaukau mei he kosipeli. Pea ʻoku ou mālieʻia heʻena ʻasi lōua pē he talanoa tatau, ko ʻena ʻuluaki ʻasi ia he Tohi Tapu. ʻA e ʻofa, pea mo e Lami. Ka ke hanga fakatokangaʻi e fakakaukau, ʻoku ʻasi e ʻofa ia he veesi 2, toki ʻasi e Lami ia he veesi 7 mo e veesi 8. ʻA ia ko hono ʻai ko ē ke mahino ange, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ia, he ʻikai ke ʻi ai ha Lami ia. ʻĒmeni. Ka ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai. He ʻoku lava ia ke fakamahinoʻi, ko e Lami, ko e ʻofa ia. Sio ki he mālie, ko e Lami, ko e ʻofa ia. Ko e talanoa ko ē ʻo Sēnesi vahe 22. Tui ko ē ʻa ʻEpalahame ʻe tokateu pē he ʻOtua ia. Ko e fehuʻi ko ē ʻa ʻAisake, ʻEpalahame, ko e afi ē mo e fefi ē, ka ko fē Lami. Ko hono fakataipe, talu pē mei Sēnesi. Ko e fakataipe Lami ia ʻoku ngāueʻaki ʻa e Lami ia ki he feilaulau. Pea ko e feilaulau ko ia ki he fakamolemole. Ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e angahala, he toto ko e Lami. Sai, ko Sēnesi ia. Kapau te u toe ʻalu ke toe kiʻi mahino ange fakakaukau ko e Lami hono fakataipe. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko ē he uike ni, he ko e ʻuhinga ʻe hoko e ngaahi ako ko ē kikite mo hono fakaʻilonga, ʻoku tau manatuʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. ʻEkisoto vahe 12 veesi 3 ki he 13, ʻoku lēkooti e talanoa ko ē folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese mo ʻĒlone, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻa eni ko e meʻa ni ʻoku talanoa ko ē ki he kātoanga e Laka Atu. Te mou tāmateʻi ʻa e Lami. ʻAmi ke u kiʻi lau atu muʻa ʻa e veesi hono 3. Pea lea ki he kakai fakataha kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻo pehē, ʻi hono 10 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ni, te nau toʻo kiate kinautolu takitaha ʻe he tangata ha lami, ʻo fakatatau ki he fale ʻo e ngaahi tamai, ko e lami ki he fale, Pea kapau ʻoku tokosiʻi ʻa e kau nofoʻanga ki he Lami, ke toʻo ʻe ia mo hono kaungāʻapi ʻoku na fale vāofi ʻo fakatatau ki hono lau ʻo e kakai, ko e tangata kotoa pē ʻe kau ia ʻo fakatatau mo ʻene kai ʻi hoʻomou lau ki he Lami. Sai. Fakanofo fakakaukau heni fakakaukau ko ia. ʻUluaki, ʻoku tala mahino e fekau ko e Lami. Ko e meʻa ia ʻe toʻo. Pea toʻo ʻa e Lami ki he fale kotoa pē. Kiʻi toe fakakaukau he fakakaukau ko eni. He ʻoku ʻasi he fakakaukau ia ʻa e talanoa ko eni. Pea te nau ʻave, kātaki. Ka hoko pē lau, ē. Veesi 5. ʻE haohaoa ʻa hoʻomou Lami taʻe hano mele. ʻA ia ko e Lami, fiemaʻu ia ke haohaoa taʻe hano mele. Tuʻutuʻuni leva eni ki he Lami. Pea te mou talitalifaki ʻaki ia ʻo aʻu ki hono 14 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ko ia, pea ʻe tāmateʻi ia ʻi he fakataha kotoa pē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he efiafi poʻuli. Pea te nau ʻave hono toto ʻo vali ʻaki ia ʻa e pou ʻe ua mo e ʻakau fakalava ʻi he ʻulu matapā ʻo e ngaahi fale ʻa honau kai ai. Sai, ko e fakahinohino eni. Lami, taʻe hano mele, haohaoa. Tāmateʻi, tunu ia ke nau kai. Kae ʻave hono toto ʻo vali ʻaki e pou fakalava. ʻUhinga. Veesi 11. Veesi 12. He te u ʻalu ʻo ʻasi ʻi he fonua ʻo ʻIsipite he pō ni. Pea te u taaʻi ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻi he fonua ko ʻIsipite, ʻa e tangata mo e manu. Pea ko e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite te u fai ʻeku fakaʻauha ki ai, ko au ko Sihova. Pea ko e toto ʻe hoko ko e fakaʻilonga ia kiate kimoutolu ʻi he ngaahi fale ʻoku mou ʻi ai, ʻo ka u ka mamata ki he toto, te u laka atu ʻiate kimoutolu. Pea ʻe ʻikai ha fakaʻauha kiate kimoutolu ke mou mate ai ʻo ka u ka taaʻi ʻa e fonua ko ʻIsipite. Sai. Ngaahi fakaʻilonga eni e Lami, fehuʻi foki ia. ʻUluaki, ʻoku ne fai ʻa e fakamolemole. Ua, ʻoku ne fakahā. ʻOku ne fakahā kita ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fekau ai e ʻOtua, vali he kau matapā. Vali he ʻulu e matapā ho fale. Ke fakalaka atu e fakaʻauha. Fakalaka atu e fakaʻauha. Sai, Sēnesi ia, ʻEkisotosi. ʻAi ke fakaʻosi ʻaki ʻa e fakatatau ko e Lami. Fakahā vahe 5, veesi 5 ki he 10. Pehē ni hano lau, te u lau ʻave pē. ʻOku pehē ʻe he tokotaha ʻo e kau mātuʻa kiate au, ʻoua naʻa tangi, vakai, ko e Laione, mo e faʻahinga ʻo Siuta, ko e aka ʻo Tēvita. Kuo ne lavaʻi ke ne toʻo ʻa e tohi, pea vete hono ngaahi meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Pea ne u mamata pea vakai ʻi he haʻohaʻonga ʻo e nofoʻanga fakaʻeiʻeiki mo e meʻa moʻui ʻe fā, pea ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kau mātuʻa, naʻe tuʻu ʻa e Lami ʻo hangē kuo tāmateʻi. Sai. Tā ko ē ko e talanoa ko ē ʻo Sēnesi, ʻEkisotosi, ko e fakataipe ia ʻo e Lami ʻoku ʻasi ko ia Fakahā. Tala mai ʻe Fakahā ia. Naʻe tuʻu ʻa e Lami ʻo hangē kuo tāmateʻi. Tau ako ko ē kosipeli, ko e Lami ko Sīsū Kalaisi. Laione ʻo Siuta, toe Lami pē ʻa Sīsū Kalaisi. Tā ko e fakataipe he Fuakava Motuʻa e Lami, ko e fakataipe kia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito, ʻe Tonga. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻEletā, lauhingoa kātaki ʻo hoko atu pē muʻa. Talanoa mai angē ki hono fuofua ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e Lami, ʻi he kosipeli ʻa Sione, pea mo ʻene hoko ko hotau fetongi. Mālō, ʻosi toutou lau mai foki e faifekau ki he fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe ʻAisake ʻia Sēnesi, pe ko fē ʻa e Lami. Sai, ko e toenga leva ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku nau hanga leva ʻo ʻomai ʻa ʻomai pē ki he Fuakava Foʻou, ʻa e fakaikiiki ki he fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻAisake. Fakamatala e faifekau pea mei he kamata, haʻu pea mei he kātoanga ʻo e Laka Atu, ʻo aʻu mai kia Tēvita, pea hokohoko mai pē ʻo aʻu mai ki he Fuakava Foʻou. Pea aʻu ki he hoko mai ʻa Sīsū ko e kakano mo e toto. Pea aʻu fakatuku ʻaki ʻene feilaulau he funga kolosi, ʻo hono tali ia ʻa e fehuʻi ko eni ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻAisake kia ʻEpalahame. Sai, ko e fehuʻi leva ʻoku ke ʻomai ʻi he fuofua ʻasi ko eni ko ē ʻa e Lami ʻi he Kosipeli, ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOku ʻasi he tohi ko ia ʻa Sione vahe 1 veesi 29 ki he veesi 34, te u lau atu pē veesi 29, ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoʻi ai, ko ʻetau veesi tefito eni, naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū ʻoku ʻalu ange kiate ia, pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Te u toe foki siʻi ki he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 3, te u lau mei he veesi 16 ki he veesi 17, ko e ʻuhinga ke fai hano fakamatalaʻi ʻo e fakakaukau ko eni. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai kuo mavaeua ʻa e langi kiate ia, pea mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku maliu hifo ʻo hangē ko e lupe, ʻo tuʻu kiate ia. Veesi 17, pea ʻiloange ko e leʻo mei he langi naʻa ne pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni ʻa ia ʻoku ou fiemālie ki ai. Sai, talanoa ko eni ko ē ʻo ʻEpalahame mo ʻAisake ʻi Sēnesi vahe 22. Ko e leʻo ko ē naʻe ongo mai, naʻe ongo mai mei he langi. Ko e leʻo ʻo e ʻāngelo. Ke solova ʻa e palopalema ko eni ko ē ʻi he vā ʻo ʻEpalahame pea mo ʻAisake. Ka ko hono faikehekehe eni. Ko e Lami pē ia naʻe ʻomai ke fetongi ʻaki ʻa ʻAisake. Kapau te tau hanga ʻo fakatahatahaʻi kotoa e ngaahi fakamatala ko eni ʻo e folofola, fekauʻaki pea mo Sīsū, ʻoku ne hanga leva mai e mahino kiate kitautolu, ko Sīsū, ko ho fetongi ia mo hoku fetongi. Naʻe tonu ke ta mate, hangē ko ia ko ʻAisake. Ka naʻe ʻomai e Lami ʻo fetongi ʻaki ʻa ʻAisake. Ka ko eni ia, ʻoku ʻikai ko e Lami ia ʻoku ʻomai ʻo fetongi ʻaki kitaua, ko e ʻAlo pē taha ʻo e ʻOtua kuo fai hota fetongi. Ko e fakakaukau ia ʻe taha ʻoku mahuʻinga ʻi he konga ko eni, ke ta hanga ʻo mahinoʻi, ko Kalaisi, ko e substitute ia kia koe pea mo au. Ko ʻAisake naʻe tonu ke mate. ʻI he meʻa naʻe fakamatala ʻe he faifekau, ʻi he talangofua mo e ʻofa, ʻi he ʻofa mo e talangofua ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua. Pea ʻomai ʻe he ʻOtua e Lami, ke fakafetongi ʻaki ʻa ʻAisake. Ko koe pea mo au, ta tonu pē ki he mate taʻengata. Ka hanga he ʻOtua ʻo ʻomai hono ʻAlo tofu pē taha. Naʻe ongo mai mei he langi. Talamai naʻe ava hake ʻa e langi, pea ʻalu hifo e Laumālie, pea ongo mai e leʻo, hangē pē ko ē naʻe ongo ko ia kia ʻEpalahame mo ʻAisake. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ki ai. Ko hoku ʻAlo pē eni ʻe taha, ʻe hoko ia ko e fetongi kia koe pea mo au. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sione ʻo identify ʻa Sīsū ko e Lami. ʻIlo ʻe Sione, ko eni, ko e Lami eni, ko e foha, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻetau hia kotoa, ʻave hia ʻa māmani. ʻOku ne ʻomai fakakaukau kia koe pea mo au, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū naʻa ne fai hotau fetongi. ʻOku tau talanoa ai pē ʻa Sīsū, tau malangaʻi. Ka ʻoku tau loloto nai heʻetau ʻiloa e fakakaukau ko eni naʻa ne fetongi tuʻunga maʻa koe pea mo au pe ʻikai. Tohi ko Hepelū vahe 7 veesi 25 talamai, ko e meʻa ʻi heʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfakiʻi ʻa kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ai e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi naʻa ku lave ki ai ʻi he ʻaho Sāpate. ʻIkai ngata pē heʻene pekia ke tau moʻui pea foki ki he langi pea ko ʻene tiʻeni ia, ʻikai. Foki ki he langi, ʻo hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ko hono fetongi. Pea ʻoku ne ʻi he langi talamai he fakakaukau, ʻe anga fēfē hotau fakamaau. ʻOku lolotonga fai hotau fakamaau ʻi he taimi ni. Pea ko Kalaisi, ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻoku kei fai pē ʻa ʻene ngāue ko e fakalaloa kia koe pea mo au. Fakatokangaʻi ange ʻa e hota mahuʻinga. ʻA e talu pē pea mei hono fakavaʻe meia Sēnesi hangē ko e ʻulu e lēsoni ʻo e uike ni. ʻO fai mai ai, ʻo aʻu mai eni ʻo haʻu pē ʻa Sīsū Kalaisi, pekia, pea ʻoku ne foki, ʻoku kei fai pē ʻene ngāue kia koe pea mo au. Ka ʻe hounga nai ʻafē ʻa e ngāue kuo fai ʻe Sīsū maʻau pea mo au. Leta, mahalo ko e konga pē ia, fai atu e lave ki he fehuʻi ko ia, mālō. Mālō, mālō ʻaupito e fakamaama. Kae tau hoko atu ai pē muʻa ki he ʻaho hoko, ko e Pulelulu eni, ʻoku felāveʻi mo e mate. ʻE Faifekau, talanoa mai ange ki he fuofua ʻasi ʻa e mate ʻi he tohi ʻa Sēnesi, pea mo e ʻuhinga ʻoku mate ai ʻa e tangata. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻe ongo tokoua ʻa e fakamaama mo e tākiekina. Sēnesi vahe 2 mo Sēnesi vahe 4. Ko Sēnesi vahe 2, ko Ko e fefolofola ia ʻa e ʻOtua mo ʻIvi mo ʻĀtama. Kapau te u lau veesi 15 ki he 17 pehē ni. Pea naʻe ʻave ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e tangata ʻo ne tuku ia ki he ngoue ko ʻĪteni, ke tauhi mo leʻo ki ai. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Ko e fuofua ʻasi ʻa e mate ʻi he Tohi Tapu. Ko e fehangahangai ko eni ko ē ʻo e mate, ko e moʻui. Hā e meʻa ʻe mate ai ʻa ʻĀtama, kapau ʻe kai. Kapau ʻe kai ʻa ʻĀtama, ko e talangataʻa ia. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke tali e fehuʻi, hā e meʻa ʻoku mate ai e tangata, talangataʻa. Sai, ko e vahe 4 ko ē ʻo Sēnesi, talanoa ia ʻo Keini mo ʻĒpeli. Hā e meʻa naʻe mate ai ʻa ʻĒpeli, tāmateʻi ia ʻe Keini. Ko e meʻa ʻe tāmateʻi ai ʻe Keini ʻa ʻĒpeli, he naʻe talangataʻa ʻa Keini ia. Ko e feilaulau fai ʻaki e monumanu fiemaʻu e toto. Haʻu ia mo e ngoue, fua ʻo ʻene ngoue. Ko e toto ia ai. Talangataʻa. Sai, ʻai pē ke mahino mo nounou, toki faingamālie ko ē ʻi mei ʻapi na, pea ke laulau hifo e tohi ʻa Sēnesi vahe 2 mo Sēnesi vahe 4, te ke maʻu e talanoa ko eni ʻoku ou talanoa atu ko ē ki ai. Ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo tauteaʻi ʻa Keini, he tāmateʻi hono tehina ko ʻĒpeli. Mo e lāunga ʻa Keini, ngali fuʻu lahi ʻa hono tautea ki he meʻa naʻa ne fai. Ka he ʻikai ke tautea noa ia, ʻikai ke tauteaʻi tautolu ia kapau te tau talangofua. Ke tauteaʻi tautolu ia. ʻOku tau mate ko e talangataʻa. Fanongo mai tohi ʻa Loma. Loma vahe 6 veesi 23. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko e totongi ʻetau talangataʻa ko e mate. Ka ʻoku ou mālieʻia he fakamuimānoa ko ē ʻaho ni. Hono ʻomai ke fakamahino, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻEiki ia ke tau mate. Naʻe lave ʻa Lauhingoa ki he substitute, naʻe lave ki he fetongi. Naʻe totonu ke mate ʻa ʻAisake, fetongi ʻe he lami. Naʻe totonu ke u mate au, fetongi ʻe he ʻAlo, ko e Lami ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai fiemālie ke tau mate. ʻE anga fēfē ʻetau maʻu leva e moʻui? Fakahā vahe 1 veesi 18. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate. Pea vakai ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata, ʻēmeni. Pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko hono fakamuimānoa pē, ko hono fakaʻaiʻai pē ke pehē ni. Haʻu ki he moʻui, he ʻoku maʻu ia ʻia Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito. ʻEletā, kātaki ʻo hoko atu ai pē muʻa, ʻi ai nai ha faitoʻo, pe ko ha ʻamanaki ki he taimi ʻoku fehangahangai ai ʻa e tangata pea mo e mate? Mālō ʻaupito. Tau faʻa fanongo pē foki he ngaahi fokoutua ʻe niʻihi. ʻE lave ʻa e kau toketā ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai hano faitoʻo ia ʻona. Ka ko e fehuʻi ko eni ke hanga ʻo ʻomai, te tau tali pē mei he Tohi Tapu, mei he folofola. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo e mate, pe ʻoku ʻi ai nai ha faitoʻo pe ko ha ʻamanaki ki ai. Naʻe kiʻi lave mai e faifekau ʻanenai, ʻoku pehē ʻe he tokolahi ia ko ē nau pehē ko e mate, it's part of life. Hala, ʻoku loi ia. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku loi ai, he naʻe ʻikai ke fokotuʻutuʻu pehē ʻe he ʻOtua ia he kamataʻanga ke ʻi ai ha mate he tangata. Ko e palani ia ʻa e ʻOtua ke moʻui taʻengata e tangata. ʻA ia ko e naʻe lave ki ai e faifekau, ko e mate ko e fehangahangai ia ʻo e moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko e konga ia ʻo e moʻui ʻa e mate. Ka kehe, ka ko e nunuʻa ia ʻo e talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea ʻoku fakamamahi ʻaupito ʻa e mate ia. Tautefito ki he taimi ko ē ʻoku mate ai e fānau. ʻI he uike ni naʻa ku toki sio hifo he mītia, ko e meʻapango ē ko hono fai ʻe he kakai ʻo hulu e ngaahi meʻa pehē. Ko e faʻē ʻoku ne tangi ki heʻene, ko ʻene kiʻi tama, ʻoku fuofua pē mahalo ko e taʻu 6 pe ko e taʻu 5. Siʻi foʻofoʻo hake pē kuo ʻosi mālōlō kae tangi e faʻē ko eni. Fakamamahi ʻaupito. Ka ko e hangē ko e meʻa ʻoku ke fehuʻi mai, ʻoku ʻi ai nai ha faitoʻo, pe ʻoku ʻi ai nai ha ʻamanaki ki he Taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai mo e mate. Ko au ʻosi fetaulaki au pea mo e mole ko ē ʻa e fānau, ʻosi 2014 naʻe mole ai hoku foha. Pea ko e faʻahinga ongo ia ʻoku ʻikai ke te lava ke ta fakamatalaʻi ʻa e faʻahinga ongo ko ia. Ka ko e taimi ko eni ko ē ʻi he folofola, mahalo ʻe lave mai ki ai e faifekau, ʻa e fuofua mate ko eni ʻoku lēkooti ko ē he folofola, e mate ko ia ʻa ʻĒpeli. Ko e mate eni ia naʻe taʻamenekina ai kia ʻIvi mo ʻĀtama. Pea ko e nunuʻa ko ē ʻo e mate ʻoku lave ki ai ʻa Loma vahe 5 veesi 12. Naʻe totonu ke toki hoko e mate ia ʻi he aʻu pē ʻo matuʻotuʻa. Hangē ko ʻetau ʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki kehekehe. Ka ko e mate ko eni ko ē ʻa ʻĒpeli naʻe mate tāmateʻi pe mate fakapoongi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki pehē ia ʻia ʻIvi mo ʻĀtama ʻe hoko e meʻa ko ē. Kae kehe, fakakaukau ange kia Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ko ʻĒpeli, naʻa ne hangē ko e lave ʻa e faifekau, naʻa ne muimui talangofua ki he tuʻutuʻuni ko ia naʻe ʻoange kiate ia ʻe he ʻOtua. Tāmateʻi pē ia ʻe Keini. Ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ia ʻaʻana. Ko e māʻoniʻoni, ko e Lami naʻe lave ʻa e faifekau, Lami haohaoa taʻe hano mele. Ka naʻe tāmateʻi pē ia ʻe he kakai angahala. Lave ki ai ʻa Maʻake vahe 15 veesi 14, faingamālie pea ke toki lau. ʻOku pehē ʻe ʻEfesō vahe 5 veesi 2. Naʻe foaki ia koeʻuhi ko kitautolu. Ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha faitoʻo, pe ko ha ʻamanaki, ʻi heʻetau fehangahangai ko eni mo hotau ngaahi ʻofaʻanga kuo nau mate, pe ko kitautolu ko eni teʻeki ke tau fou he hala ko ē? Ko e tali ki ai, tau tali mei he folofola. Loma vahe 6 veesi 9. ʻI heʻetau ʻilo kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea ʻikai toe pekia ia, ʻikai toe puleʻi ia ʻe he mate. Poupou atu ia mo Fakahā 17:18 naʻe lave ki ai e faifekau. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate pea vakai ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata pē, pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e ʻuhinga kuo pekia Kalaisi pea ne toe tuʻu, kuo ne ʻosi hanga ia ʻo ikunaʻi ʻa mate. Kuo ne ʻosi hanga ia ʻo ikunaʻi ʻa faʻitoka. Kapau naʻe ʻikai ke toe tuʻu ʻa Kalaisi, ʻikai ke toe ha ʻamanaki ia kiate kitautolu. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he veesi 17. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. ʻA ia ʻoku talamai he veesi ko eni, talaange ʻe Paula ki he kakai Tesalonaika, ʻoua te mou mamahi hangē ko e kakai ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula, mou ʻamanaki lelei kia kinautolu ʻoku mate. Hoko atu leva e veesi. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu, ʻa ia naʻa ku lave ki ai he veesi ʻanenai, ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Ko e kakai ē ʻoku mate, talamai, ʻe toe ʻomi, hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa kinautolu. Hoko atu pē lau. Veesi 16. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Ko eni ko e talanoa eni ki he kakai kuo mate. Mate ʻia Kalaisi, talamai, ko e taimi ko ē hāʻele mai e ʻEiki, nautolu naʻe pekia ʻia Kalaisi, te nau tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe ʻe toʻo fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ʻo fakafetaulaki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te nau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Talamai leva, ke fakaʻosi ʻaki e tohi ko Fakahā vahe 21 pea mo e veesi 4. Mamata ʻa Sione ki he Selusalema foʻou. Mamata ko Sione, talamai, ʻoku holoholoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mate. No more death ʻi he Selusalema foʻou. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tangi, ʻikai toe ʻi ai ha mamahi. He kuo mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, ngaahi meʻa muʻa, sai. Ko e ʻuhinga ko eni, ko e taimi ʻe ʻalu hifo ai e Selusalema foʻou, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau moʻui ʻaki he ʻaho ni, ko e ke tau hoko ko ē Selusalema foʻou, kuo motuʻa kotoa e ngaahi meʻa ʻoku tau moʻui he ʻaho ni. ʻA ia ko e mate, ko e mahamahaki, ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku tau moʻui he māmani, talamai, ʻe mole kotoa ia, kau ai ʻa mate. Ko ia ʻEletā, ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ko e faitoʻo ia ki he mahaki ko eni ko e mate. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo tali, he ʻikai toe ʻi ai ha mate ʻi he Selusalema foʻou kuo teuteu ʻe he ʻEiki maʻau pea mo au. Mālō. Mālō, mālō muʻa ʻEletā, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki e fakakivi ke fai ʻaki e tākiekina. ʻOku tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Ko e ʻulu e ʻaho fakaʻosi ʻoku pehē, ko e ngata. ʻE Faifekau, talanoa mai ange ki he ngata ʻi heʻene fotu mai he tohi ʻa Sēnesi, pea mo ʻetau mahinoʻi ia ʻi he kikite. Mālō ʻaupito, ka fakafetaʻi pē ki he ʻEiki kuo fai e talanoa mo e vahevahe he ngaahi ʻaho. Pea tauange pē kuo hoko ko e tākiekina ke ne fakaloloto ʻetau mahino, pea toe meʻa mahuʻinga taha ke fakangofua e Laumālie ke ne ʻomi kitautolu ke tau vāofi pea mo e ʻOtua. Ko e ngata, ʻi hono talanoaʻi ko ē he tohi ʻa Fakahā, ʻoku totonu ke tau mahinoʻi ia pea mei he tohi ko ē ʻa Sēnesi. Ko e tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 5 ʻoku talanoa fekauʻaki mo e ngata. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fakamoʻoni kehe ʻi he Tohi Tapu, ongo tohi ʻa ʻĪsaia, tohi ʻa ʻIsikeli, hono talanoaʻi e fakatatau ʻo e ngata. Ka ʻoku talanoa heni, ko e ngata, ko ia naʻe fakafōtunga mai ʻo olopoto lahi. Sēnesi vahe 5, veesi 1 ki he 5. Vahe 3, veesi 1 ki he 5. ʻO olopoto lahi ia ʻi ha toe monumanu naʻe faʻu ʻe he ʻOtua. Ko ia naʻa ne fakataueleʻi ko ē ʻa ʻIvi ke ne kai ko ē he ʻakau naʻe taʻofi. Mālie ia ko e fakakaukau ʻoku pehē ni. Fehuʻi ko ē ʻa e ngata. ʻOku moʻoni koā, kuo pehē ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai te mo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Pea pehē ʻe he fefine ki he ngata, ʻoku ngofua ʻema kai ʻi he fua ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue, ka ko e fua ʻo e ʻakau ʻa ia ʻoku ʻi he loto ngoue, kuo folofola mai ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai ai, pea ʻikai te mo ala ki ai, telia naʻa mo mate. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, ʻoku ʻikai moʻoni te mo mate. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua, ʻi he ʻaho te mo kai ai, ʻe toki ʻā ai homo mata, pea te mo hangē ko e ʻOtua, ke ʻilo ai ʻa e lelei mo e kovi. Sai. Ko hono mahino ʻaupito ko e ngata he taimi ni. Lēkooti he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 12 veesi 1 ki he 9. ʻA ia ko e ngata ʻi hono talanoaʻi ko ē he tohi ʻa Sēnesi ko Sētane ia. Ka ʻoku fakamahino mai ʻa ʻene Sētane he tohi ko ē ʻa Fakahā. Pea naʻe hā mai, Fakahā vahe 12, veesi 1 ki he 9, te u toʻotoʻo pē ha ngaahi fakakaukau mei ai, pea toki tuku ange leva ki he ʻeletā ke ne fakamāʻopoʻopo tautolu he ʻaho ni mo e fehuʻi fakaʻosi mo ne fakamāʻopoʻopo. Pea naʻe hā mai ʻa e meʻa fakaofo lahi ʻi he langi, ko e fefine kuo kofu ʻaki ʻa e laʻā, ʻi hono lalo vaʻe ʻa e māhina, pea naʻe ʻi hono ʻulu ʻa e pale ʻo e fetuʻu ʻe 12. Pea naʻe feitama, pea tangi, ʻo langā, pea mamahi ke fānau. Pea naʻe hā mai mo e meʻa fakaofo ʻe taha ʻi he langi, pea vakai ko e fuʻu ngata lahi, naʻe kulokula, kuo fitu hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai ʻa e nifo ʻe 10, pea fitu ʻa e pale ʻi hono ngaahi ʻulu. Pea naʻe toho ʻaki ʻe hono iku hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ʻo lī hifo ʻa kinautolu ki he fonua. Pea naʻe tuʻu ʻa e fuʻu ngata ʻi he ʻao ʻo e fefine naʻe teu ke fānau, koeʻuhi ke fānauʻi leva ʻene tamasiʻi, ke ne kai ʻo ʻosi ia. Pea ne fānauʻi ʻa e tamasiʻi tangata, ʻa ia te ne puleʻi ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Pea naʻe toʻo hake ʻene tamasiʻi ki he ʻOtua, pea ko hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea naʻe hola ʻa e fefine ki he toafa, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono potu kuo teu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke nau fafanga ai ia, ko e ʻaho ʻe 1260. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi, ko Maikeli mo e kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata pea mo ʻene kau ʻāngelo, ka naʻe ʻikai te nau ikuna, pea naʻe ʻikai kei ʻilo hanau potu ʻi he langi. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea lī ki tuʻa mo ia mo ʻene kau ʻāngelo. Sai, ʻi he talanoa ko eni e tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻoku ne fakamoʻoniʻi mai tā ko e ngata ʻa ē ko ē naʻe talanoa mo ʻIvi ko Sētane ia. ʻIkai ke toe fakaʻilonga ua. He ko Sētane ia kuo lī ki tuʻa pea mei he langi. ʻA ia ko hono fakamahino ko ē he kikite, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku laulau atu ko ē ʻaho ʻe 1260, tau toki ako tautolu ki ai he ngaahi kikite ko ē te tau aʻu atu ki ai, tau talanoa ki ai. Fakatatau ʻo e siasi ki he fefine. Fefine ko e siasi ia, kātoa ngaahi fakaʻilonga ko ia. Ka ko e talanoa pē eni ki he ngata. Ko ʻene talanoa pē kikite ki he ngata, ko Sētane ia. He fakamoʻoni ko ia naʻe talanoa mo ʻIvi, ko ia eni ʻoku ne toe tau ko ē, ʻoku tau pea mo Sīsū Kalaisi. Mālō, ko e kiʻi tānaki pē ia ʻe Tonga, kae tuku atu kimuʻa ke mo toki fakakakato. Mālō ʻaupito. Mālō, Faifekau. ʻEletā, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo ʻetau mahinoʻi ʻa e moʻoni ʻoku tupulaki Ka ʻoku ʻikai ko e fakaʻikaiʻi ʻa e moʻoni naʻe fakavaʻe ʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi tui pe moʻoni ʻoku tau tuʻu ai he ʻaho ni. Kātaki ʻo talanoa mai pea ke fakamolemole, ʻo māpopo mai pē ʻa e akoʻanga ʻo e houa ni, pea ke fakamolemole pē ʻEletā ʻo fai mai pē mo ʻetau lotu fakaʻosi. Mālō ʻaupito, ʻEletā, kimuʻa ke tali atu e fehuʻi mo fai fakamāpopo, fakamālō atu he tākiekina kuo fai, pea pehē ki he faifekau ʻi he fevahevaheʻaki ʻo e ako e folofola ʻo e uike ni. Ko e fakakaukau mo e fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ʻoku tau sio pē ʻi he ʻaho ni ki he meʻa ko eni ko e fakalakalaka, ē? ʻE ake mai ʻa e fakalakalaka. Pea ʻoku hanga ʻe he fakalakalaka ʻo liliu e ngaahi meʻa lahi he lotu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito hangē ko e lēsoni, ko e ʻulu ko e lēsoni ʻo e uike ni, ʻa e fakavaʻe pe ko e foundation ko ē naʻe kamata ʻaki ʻa e folofola pea mei he kamataʻanga, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ke tau mahinoʻi, pea ko ʻetau ʻilo mo mahinoʻi ko ia, pea tau tuʻu maʻu he moʻoni ko ia. ʻOua te tau toe ngaungaue, pe te tau toe hiki holo mei he moʻoni ko ia naʻe fakavaʻe pē he folofola talu pea mei he kamataʻanga. He ko e taimi ko ē ʻoku ake mai ai ʻa e fakalakalaka mo e ākenga foʻou ʻo ʻetau fononga he moʻui ko eni, kapau he ʻikai ke te tokanga kita ia, te te hē kita mei he moʻoni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laulea ia he ʻaho ni he kakai lotu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau tali nautolu e lau e Tohi Tapu mei he telefoni, pe ko e iPad, pe ko e computer. ʻOku nau tali nautolu ke lau e folofola mei he, from the Bible, from the book, ē? Ko e anga ia ʻa e sio ʻa e kakai niʻihi ki he ākenga foʻou ko ē lotu, ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa e fakakaukau ko ia ʻi hono lau pea mei he telefoni pe ko e iPad. Ko e foʻi lea ko eni ko e truthiness. ʻA eni ko e hangē ha moʻoni, hangē pē ʻoku moʻoni pe ʻoku anga hangē ko e moʻoni. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni, ko ʻete tui ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fakatefito pē ia heʻeku ongo pē ʻaku, heʻeku feeling pē ʻaku, ʻoku moʻoni e meʻa ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou fiemaʻu pē au ke moʻoni e foʻi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e foʻi moʻoni ia, ko e foʻi ongo pē ia ʻaʻaku, mo ʻeku fiemaʻu pē au ke moʻoni e meʻa ko ia, pea ko e moʻoni ia. ʻOku ʻi ai e kananga pe ko e talanoa ʻa e tokotaha naʻe pehē, kapau ʻe tala atu he tokotaha ko eni ʻoku lanu pulū e musie, ʻe lanu pulū pē ia. Neongo ko e musie ʻoku lanu mata, ko e pehē he tokotaha ko eni ʻoku lanu pulū, ʻe lanu pulū pē ia. Pea ʻoku pehē e fakakaukau ko eni, ko e truthiness, ko ʻeku fiemaʻu pē au ke moʻoni e foʻi meʻa ko ē, pea ʻe moʻoni pē ia kiate au. ʻOku tau faʻa hanga maheni ʻaki ʻi he talanoa pehē kakai Tonga, ka ko ʻene loi, fai pē ko ha loi ha faʻahinga meʻa, ʻo ʻalu ʻo fuoloa, taʻu ni, taʻu nima, pea moʻoni e foʻi loi ia ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē e folofola ia. Ko e moʻoni e folofola ʻe tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Ko e meʻa ko ē ʻoku loi, loi ko ē ʻa e tēvolo, ʻe loi pē, he ʻikai pē ha taimi ia ʻe mafuli ʻa e moʻoni. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ke te hanga ʻo ʻilo e moʻoni meʻa naʻa ku lave ki ai. Kapau te tau sio ki he folofola naʻa ku talanoa ki ai he kamataʻanga ʻanenai, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ia ʻoku tau ako e ngaahi meʻa foʻou he folofola. ʻOku tau fekumi pea tau toe ʻilo lahi ange ki he folofola. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau toe ʻilo e ngaahi meʻa foʻou ko eni, pea afe ai ʻetau tui mo ʻetau falala mei he tefitoʻi moʻoni e folofola. Kapau te ako ha meʻa foʻou, ʻilo ha meʻa foʻou, fiemaʻu pē ke kei tuʻu maʻu pē ʻa e fakavaʻe ʻi he folofola. Fēfē ʻa e talatupuʻa? Fēfē ʻetau tukufakaholo pe ko ʻetau tala fakafonua? ʻOku ne lava ʻo ofeʻi ʻetau tui fakalotu? ʻOku lava he ngaahi meʻa ko eni ke tau afe ki ai, ʻo tau kiʻi pehē pē ʻuhinga ko ʻetau meʻa fakafonua. ʻIkai. Tukuange pē meʻa fakafonua ia, mo e ngaahi tukufakaholo, tuʻu maʻu pē ʻa e fakavaʻe mo e tui ʻi he folofola. Sai, ʻoku ʻomai he lēsoni he foʻi konga fakaʻosi ʻo e ʻaho ko eni ʻo ne pehē, ko e loi ko ē naʻe fai ʻe Sētane kia ʻIvi, ko e moʻoni he ʻikai te mo mate, ka te mo tatau mo e ʻOtua. Ko e foʻi loi ko ia, ʻoku ʻomai he lēsoni ʻo fehuʻi ʻo pehē, ʻoku hoko nai ʻa e loi ko ia he siasi he ʻaho ni? ʻOku ke fetaulaki nai mo ha foʻi loi pehē, ʻoku hanga he tēvolo ʻo lohiakiʻi ʻaki koe? Kapau he ʻikai ke tau tokanga, Ko e meʻa ko ia ʻoku loi, ʻe moʻoni ia ʻi hono hanga ʻe Sētane ʻo fulihi ki hoʻo fakakaukau. Ka te u fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e konga ko eni, ʻe fai lēsoni pea foki faifekau mo e kāinga fanongo. Naʻa tau lave ki ai he lēsoni kuo ʻosi mo e ngaahi lēsoni ko ē. ʻOku ʻikai pē ha taimi ia te tau lava ai ʻo makupusi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Te u lau atu ʻa ʻEfesō vahe 3 veesi 18 mo e 19. Ke mou mafai ke ʻilo fakataha mo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē, hono maokupu, hono lōloa, hono loloto mo e māʻolunga. Pea ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku lahi hake ʻi he faʻa ʻilo, pea ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e fonu kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai pē ha taimi ʻe lava ke ta makupusi ai ʻa e lahi mo e loloto mo e māʻolunga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea naʻe talu pē meia Sēnesi mo hono fakavaʻe ʻe Sihova ʻa ʻene ʻofa mo ʻene palani ke fakamoʻui koe pea mo au. Pea kapau ʻoku kei fihi ke anga hoʻo fakakaukau mo ʻeku fakakaukau, pea ʻikai mahino kotoa e ngaahi meʻa ko eni, tuku muʻa ke u hanga pē ʻo ʻoatu e fakakaukau ko eni. Simipolo ʻaupito pea faingofua ke ke manatuʻi. Naʻe hifo ʻa Kalaisi ʻo fetongi tuʻunga, ʻo mate maʻau pea mo au, ka ta maʻu ʻe kitaua ʻa e moʻui taʻengata. Ta vahevahe muʻa ʻa e monūʻia ko ē ki he niʻihi kehe. Kapau ʻoku ta tui te ta maʻu e moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi, ta vahevahe ia ki he niʻihi kehe. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, naʻa ne lavea, naʻa ne faingataʻaʻia, pea ʻalu pē ʻo aʻu ki he taupotu taha ʻo mate, pekia he kolosi, ke ʻave ʻa hoʻo hia pea mo ʻeku hia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Ko e fakakaukau e folofola ʻoku ne hanga ʻo toe fakamanatu kiate kimautolu ʻa e palani haohaoa ʻa e ʻAfiona talu pē pea mei muʻa mei he kamataʻanga. ʻA hoʻo fakaʻamu ke toe fakafoki atu ʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata ki he ʻAfiona. Pea naʻe aʻu pē ia ʻEiki ki he taupotu taha ʻo ke ʻohifo ho ʻAlo, ʻAlo pē taha naʻe fakatupu ke pekia, ko homau fetongi, ko homau fakamoʻui, kae lava ke mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau fakafetaʻi ʻEiki he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu pē ke ke hanga ʻo fai tāpuekina mai e folofola kuo fai hono vahevahe. Tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai, pea tuku ke ʻaonga kiate kinautolu pea pehē foki kiate kimautolu. Tāpuekina ʻEletā pea pehē foki Faifekau. Hoko atu e ngaahi fatongia kotoa pē, ʻa tuku pē ke langilangi pē ʻa e ʻAfiona. Tali lotu mai ʻAfiona, pea ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi he ʻOtua Māfimafi ko e fakaikuna ngāue houa ko eni. ʻOku ou fie poleʻi koe ʻe kāinga fanongo, pea ʻoku ou toe fakaafeʻi atu ʻa kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi naʻa ke tālafili ʻa hoʻo moʻui ʻo ke fekuki mo e ngaahi kikite ʻo e folofola, ko e lēsoni totonu eni ka ko e kuata ko eni. ʻOua naʻa ke misi, ʻe hokohoko atu ʻi he kuata ko eni, ʻi he uike kotoa pē. Fakamālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu.